Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws dua na. Ob peb hnub no ces Huab Ib Ntsis los thaij clip video na yom, ces twb yog hais tias mob mob taub hau na, mob mob taub hau ces thiaj tsis los thaij clip video rau nej saib los es nej rov qab los caum caum Huab Ib na. Hnub no ces Huab Ib yuav mob mob taub hau zoo ces ib nqhis qaub no ces Huab muab cov dib no coj los chais na, muab cov dib no coj los chais tuav qaub rau wb noj. Ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg nyob ze no ces tuaj nrog wb noj ua ke na. Tuaj nrog wb noj ua ke os, qab qab heev li os. Qaub dib tuav qaub lawm ces yeej qab na. Es cov dib yog cov no na, ntxim qab tshaj plaws li. Huab Ib ces tag kis no hais kom Huab mus yuav, Huab mas yog ib tug neeg nyiam noj dib tshaj plaws li na. Hais lus rau lawv Huab. Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws dua, rov qab los ntsib Maiv Muas wb dua na. Wb hnub no ces tias nqhis qaub ces kuj yuav los ua qaub dib noj, tsis muaj qab taub ntoo ces ua qaub dib xwb os. Yog lawm na, tsis muaj taub ntoo nyob no ces tsis muaj taub ntoo ces ua qaub dib noj no xwb os. Wb yuav mus ua nkauj na yom, yuav mus ua nkauj tas ces wb yuav pais dab tsi ntxiv os Huab? Wb yuav mus saib me Paj Nce Toj lawm na. Kuj yog hais tias kuv kuj los tau ib xyoos lawm thiab ces wb mus ua kuv cov nkauj tsuag tsuag tag ces wb yuav mus pem me Paj Nce Toj lawm lauj. Es caum caum saib Huab wb thiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv tus me ntxhais na, thaij Huab tas lawm ces los thaij kuv tus me ntxhais rau nej saib os. Kuv tus me ntxhais loj li no lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv tus me ntxhais mas ntxim ntxim hlub li na, ib yam Huab hais, ob lub qhov muag dub nciab. Huab hais kuv cas tsis nkag siab, ob lub qhov muag dub nciab os. Saib nws pom nws nyob hauv. Ob hnub no mas nws txawj ua plees rau kuv li na. Yus ua txuj quaj los nws ntshai ces nws quaj kiag lawm. Yus ua txuj luag nws luag nws tig tod lawm. Tsis tau tuaj kaus hniav los tom tom yus sab tes li na. Tom tes tiag tiag li os kuv tus me ntxhais na. Loj loj lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws, twb yog muaj nej txhua leej txhua tus pab pab kuv es kuv thiaj li los txog rau niaj hnub no es kuv tus me ntxhais thiaj li loj li no. Ntsia no na, leej twg nyob hauv no? Ab na, kheev kheev luag ne, coj ej coj ej no ne, coj ej os no ne. Huab twb chais tag ib lub na, chais tag ib lub os. Ntxim qab tas tas li na. Mob mob taub hau zoo los ces nqhis qaub. Hnub no ces Huab zoo zog ces Huab tham tshuaj, kuv ces kuv tsis tau zoo ces kuv tsis tau tham tshuaj na. Mob mob taub hau kawg li os, tsis tau tham tshuaj na. Ib pawg khaub ncaws tom no ntuj no los nag ces yeej tsis tau khaub ncaws hnav li na, ntuj tab tom los nag os. Ntuj los los nag heev os, nyob rau hauv nroog Xais Nyab no na. Wb yuav pais ua nkauj no, tab sis mas ua cas ntuj los los nag ces thiab wb ho mob mob taub hau ces wb thiaj nyob los li no na. Los rau kuv tus nkauj ntxawm, kuv tus nkauj ntxawm ces caij lub tom no ces nws nyob nws xwb os. Peb niaj hnub thaij niaj hnub nyob qhov qub xwb los lam lam caum caum peb na, lam caum peb lam saib peb thiab na. Peb tsis txawj thaij dab tsi los ua lub siab ntev caum peb os. Huab muab cov no chais ces Huab yuav tuav qaub peb noj na. Ib pliag yog tias tuav tau li cas no ces mam li muab yees yees rau nej saib dua. Tam no ces Huab tsuav qaub yom, Huab tab tom tsuav qaub dib ces kuv los zov kuv tus nkauj ntxawm na. Kuv los zov kuv tus nkauj ntxawm os. Ob hnub no ces mob mob taub hau ces daj ntseg tag li. Mob mob taub hau ces daj ntseg tag li na. Hnub no mob mob taub hau ces twb tsis nqa tshuaj ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es nej lam caum caum saib peb na, peb niaj hnub thaij qhov qub xwb los lam caum saib os. Thiab los qhia nej tias kuv tus ntxhais luaj li no no na, es los nrog Huab wb ua noj. Mob mob taub hau ces qhov ncauj tuag tag lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws, nqhis nqhis ib qho dab tsi los yus tsis muaj nyiaj mus yuav ces nqhis nqhis ces qhov ncauj tsuag tsuag ces tuav qaub noj na. Kuv tus me ntxhais mas khib dwb tshaj plaws, khib dwb tshaj plaws li na. Thiab tej txhia hais tias, tej txhia cem cem kuv na, kuv hais rau nej tias yus tsis yog niam ces yus yeej tsis paub txog kev hlub ntawm ib leej niam na. Ntuj los nag hlob tshaj plaws li os. Los nag hlob hlob, cov khaub ncaws tsis qhuav li. Ne, lawv coj ne ne ne, koj yuav txais os. Keej keej os. Los mus yuav ntses, ces lawv tsis hais wb li. Huab twb tsuav tas na, tsuav tas ces tuav kua txob xwb. Wb tsis muaj cuaj khib tsis muaj kua txob ces wb mus nqa peb tij lawv lub los na yom. Peb tij lawv muaj ob lub ces wb mus nqa ob lub los, ib lub los. Cas ib ntus no kuv nyoo kuv tus kheej li os. Twb tsis muaj dab tsi ua kev nyuaj siab, nyuaj siab kiag qhov lawv cem cem kuv tus me ntxhais wb. Kuv pw hmo ntuj los kuv yeej xav tsawv tias cas lawv cem kuv tus me ntxhais heev luaj. Twb xav tias kuv lub xov tooj no yog lub yuav zoo tshaj no, ua cas thaum kawg tseem yog tib lub niag pas las ntsuav na. Tau ob kua txob mus no. Kuv lub xov tooj los thaij no tab sis pom tseeb os, thaij no pom tseeb tab sis mas ib pliag na, ib pliag thaum mus tso tsis pom tseeb. No yog mov na, Huab twb daus tau mov rau no lawm thiab. Tais no yog tais qaub dib kuj ntshiab ntshiab ntxim ntxim ib qab no na. Es los nrog Huab wb noj ua ke os, ntxim qab tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuj ntshiab ntshiab xwb na. Es los nrog wb noj ua ke os. Ib ces tseem muab tshem tas ib si qub. Nws tij tuaj tij muab lub zog nyob rau no, tij tij dav zog, tij tuaj los qab tij. Maiv Koom nkawd tuaj no tab sis los nag nkawd. Peb noj tas los kuv muab caj pas lawm. Koj muab taub hau thiab. Koj muab taub hau thiab? Kuv kuj muab taub hau ib tiag. Pom koj tuag sawv daws mob, tuag kaj lawm. Mob mob yom. Tij peb pais ntawd kuv los txog mob taub hau, mob twg. Mob peb noj tid. Tsis txog yog ib hmos, ob peb yim ob peb yim mob plab. Nrog Huab wb noj su na. Kuv mas tsis yeej cov khaub ncaws. Dej no. Hnub twg ntuj tshav mas dag. Dag tag qab hnav qub. Yuav cov nyuag ua ntsiab khaub ncaws na. Koj nqa puas laib os? Twb muaj cov los txog yus ntsuab. Me ntxhais nqhis, me ntxhais yuav noj, tab sis mas nws noj tsis laib. Twb ua ntsim me ab tes ho. Hmoob Xyooj, yuav poj niam Nplog. Nplog poj niam. Hab nuj nas loj loj ntawd. Ua cas nws ob tug ntxhais hais lus Hmoob? Hais Hmoob. Yog nws cov muam nkaj. Muaj ib tug loj huab ib tug me me. Nws niam mas yog Nplog, nws yog Hmoob os. Nws hais lus Hmoob es ob niag tuaj es lub tsheb thauj khwj nyiaj tuaj es lawv muab khwj nyiaj thauj tas os, muab lub pob tawb pov lawm, ob niag tuaj ua zaum ntawd ob niag twb hais lus Hmoob. Tej zaum ob niag tuaj nrog nyob xwb os. Koj yog yus cov kwv cov ntxhais xwb os. Nyob cov dib txhav no. Txhav, txhav huab niam no. Muab tus qaub ces tsis noj, tus qaub nws qab kawg tab sis nws qaub ib tag. Twb hu tias qaub no ces tsis noj qaub. Ab tsi, ua cas koj yuag, koj noj tshuaj dab tsi? Koj noj thiab. Kuv yoo mov xwb. Kuv yoo tau kuv muaj. Kuv xav tias txhob yuav nqaij noj kom neb noj no neb thiaj yuag. Tus twg plab quaj quaj ces sawv daws xav ntuj tas rov qab los pw ces thiaj yuag xwb mog. Sib ntsib dua, ua tsaug nej sij hawm na, uas nej cov saib kuv thiab me ntxhais thiab Huab peb sawv daws, peb mam sib ntsib dua na.